थमजरी ISTV की पाउमियंग ताबिरिब सिंह तराम नोक्सरी ngasi मरुba pauda Nepali nupi masa izat mahanba Tajmapuni paumai pulis na phare kana tombi yauna National Highway number 2 gi mafam kayada lambi thingbagi thawak chathari hoju pau samdon pizari sakibatan tara tareta masa nupi gi mahut chillaga bot thada hangani haina mayumdagi puthokiba class 6 khatak ngairibi Nepali nupi masa amabu izat mahanbani haiba sangak pam paumai colony dagi Tajmapuni paumai ngarang numidang hangang pulis na phare Zaman kita mioi pulis na phagani haina thazaba pikiba matam phawgi manungda phade haidana All Manipur Gorkha Students Union na Ramibidang National Highway number 2 Impal Dimapur lambida lambi ki toan pham singda lambi thingbagi thabak chathabada pulis na miyam du control tawnaba honabagi thodokta kala tombidagi telak paudel nomina panduna sikiba amadi nomina panduna mioi ani son kiba loinana pulis na miyam control tawnaba honabada mioi kya so open nangkharba matungda ngasisu mafam kayada lambi thingbagi thabak chathari Nasa pulis na blank fire tawduna miyam adu control tawna hona badang ablak tabadagi pulis na phubada nupi tar yauna mi tararom aso open nangkhre lambi thingiba asina maram moiduna Imphal tamna chalakpa tourist bus yauna toan gari kaya kangpo pita panduna leri Imphal ding sakkiba gari singsu sangwaidagi makha tana chalhan kidre pulis na ngarang dei ngasi phawba chatharakli ba thong si yaning de haina lambi thingba yarumba miyo yamana phongdorli dhana thokna leirambani matamadu Kampupi degi policing selai ga mukhaina hangbasida okhoi asemaina dharna phami haibesida mukhaina hek tak nupi ang sina wari ama kari haibe mukhaida su khara ngarang police na mi hale haibe ta badagi khara sauning ga wari ama du haibesida moina police na nampu da nongmai ka pahore mi pongpu phu bahare nupi okhoi ge women society ki president phubire ai isa pradhan ni ai gunda su phubire aduga nupi ate se phanam sopaleri mukhagi hidak langta su moi police na khara dei topi ga haina okhoi ge additional SP na hoji pura ga chakpani hidak su khara tobire adugu khwai degi okhoi nunga ta base musiguma okhoi public ki damakta mukhoi police kari gi laibra habisi te public ki damakta ni public ta mukhaina mating pi daba public laita bam ham ta police se kari darkar laibra adu police na sigmaina okhoi ge cooperation pi daba se okhoi asi DM pendre Well, film masigi matang da Kalatombi High School da community kaya na sarup yaban mapangtok to na khana ni nakre nupi masa ama izat mahan kiba amadi police na ngai kapada miyo yama siam kiba amadi miyo kaya sopan han kiba to umbu yaning da phongdok to na toan wari kaya lokre Misesi matang da JSC ama samkre warab sangi manang da miyo yama sikiba du gi matang da judicial inquiry tawduna mara laiba police personal sing thabata gi lothok pagal lona ain gi matik saba charak pe damani rep tawbada chamber be miyo ain gi oba charak pe damani lekitreba miyo amadi rep victim nupi masa tu da sarkar gi market gi mating pe damani haki Davi Singh asi apni katang kun gi matoi phawgi manung da thabak to onthok ka damani Davi Singh phangdra phawwa lambi thingbagi khongjang sanction kigini haina JSC gi president Khalka Bahadur tamang na phongdorgli Kaigino police na si hekla aga dong mai kapa adu mayam na hoji witness lairi police na adum phajal laga no mai kapa ni haidana adum sumai ponsal laga kapa ni haidana witness mayam su lai yam nakna point blank dagi akoi pradhan china ekoi gi hoji ki mi se emergency hospital puram da su police na hoji magi kaino da bhanda tear gas ka felle adugi hoji mayam si pendana hoji makha education dum chatharani adu akoi hoji JSC form da madugi resolution de akoi JSC form to basi hoji judicial inquiry ama tawraga government judicial inquiry ama tawraga hoji thodok sida chenari police mayam se termination tawba aduga mai phangpon thokpa dandi adugi matugina phangpon thokpa dandi pigada aduga akoi gi hoji ki rape victim aduga hoji ki akoi gi siriba imung manungi lamakta proper compensation piba the injured person sing da phajana treatment tawdri phodi agitation adum lairani ma peacefully agitation adum ban adum chatharani haidana adum resolution tare adu haying karigumba haying pung mari phauda akoina tawliba demand se haying 21 gi date pung mari phauda akoida jiki akoina haijari ba demand mayam tidri phodi akoina amu hanna intense form agitation tawrakani and resolution tarani Amaramda nomena pandana soklaba Kalatombi bazar dagi Vim Karki Hozik Not Yosida Laiba Raz Polyclinic ta aru Vim Dalayangli Maka yathang bapuksep ta panban nongmai maru ama phawdok tuna chakhre hari पुलिस लाठी का चार्ज कर सकता था, टीयर गैस छोड़ सकता था, डायरेक्ट शूट किया ये पेशेंट बोल रहा है, ऐसा नहीं करना चाहिए था। पेशेंट का हालत अभी क्रिटिकल है, एक का तो मौत हो गया, वो तो सेक में
हॉस्पिटल में बहुत सारा है अभी। सेकमा हॉस्पिटल में बहुत घायल हुआ है, इधर में भी एक सोपा हुआ है। डॉक्टर से अभी डॉक्टर 2-3 घंटे में बोलेगा इसका हालत ऐसा हो जाएगा। मोनिका मिसी की मतंग दा थौबाल पुलिस की आयोना सथरिबा थिजन की थबक असि पेन दे हाइना मिसी असि की मतंग सेम की वजह सिना थादरुप चेरोल मना खंगलगली मिसी असि की मतंग सुमल लालंजिन पुथोंग न होनबदा लमदम मसदा लेरिबा सिविल सोसाइटी ऑर्गेनाइजेशन सिंगना मखाता ना मतेंग पांगबियु हरि हमें पांगथोकिबा इनर्गी मिखलदा थौबाल दा पोलिंग स्टेशन अहुम खुंद्रा पमदा पोलिंग स्टेशन मरी अमदी अंद्रोगी अहुम नियम चुमना बोट थादकिदे इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया दा वकत लगनी मरमसना हारिबा पोलिंग स्टेशन सिंग से बोट मसिंग थीबै यावबै यारोय हैना बीजेपी मणिपुर प्रदेश न दाबी तौरी नसे पार्टी से ऑफिस दा पांगथोकिबा पाउली सिंग उनबदा पार्टी की प्रेसिडेंट टी सावना ईवीएम मशीन सिंग से सेक्शन थोंग लोकतुना स्ट्रांग रूम दा थमखरबसु कैंडिडेट खुदिमकी सो अममम लोनगे हाइबसि पार्टी असि अपामनी पांथोकिबा मिखल असि नियम चुमना पांथोकिबा मिखल अमा ओइदे मसगी मतंगदा इलेक्शन ऑब्जर्वर उनरे माना मखा तारदुना नियम लाना बोट थादकिबा मफम सिंग असिदा रिपोर्ट तौद्रबदी इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया दा वकल लगनी बीजेपी न चावना माइ पाकनी हाबगी थाजबा हौजिकसु लई हाइकी Maroina Kendra Omta, Chief Minister की Home Constituency, Speaker की Home Constituency, हमारे ओपोजिशन की रहेगा, कनाम की लीडर रहेगा से शांतकुमार की Constituency, और मसीदा डाउट लोग से free and fair होते, नियम इहोदा थांगई बंदगी पाउनी डिजमनी लेखिदरबा मतुंगा चिंगरों चेराउ चिंगदा फिल्म शूटिंग तौबा यारोय हाइना नाहरो लमजिंग क्लब थमैबन सिनाम लेकाय नाथिंग थमदन लाखिबदु फिल्म फोम की न्यूज सिंग क्लब सिगा भाब तामिनरबा मतुंगा ngarangdagi hauna चेराउ चिंगदा फिल्म शूटिंग तौबा यानखरे नाकलनिना यानबा पुरखिबा अदुबु नुंगाइबा फोंदोपोइना नाहरो लमजिंग क्लब थमैबन सिनाम लेकाय अमदी मनीउट की कांबुगा फैमिली फुटबॉल मैच अमा थमैबन चेराउ चिंग मयादा पांगथोखरे फुटबॉल मैच अदु होदोपगी थरमदा प्रोसिक्यूशन डायरेक्टर एनजीटीएस कुमार फिल्म फोम के चेयरमैन सूर्यकांता हेल्थ मिनिस्टर की पीआरओ अंगौ नाहरो लमजिंग क्लब की मियोय यावना मरुओइबा मियोय क्याना सरुक याकी फुटबॉल मैच अदु पांजल अमता चनबा ngamdana ड्रॉ चखी स्टार्टअप कंपनी ग्रीनफील्ड की एक्सपर्ट अल्बर्ट अमदी मणिपुर डेवलपमेंट सोसाइटी की डायरेक्टर निंगथेमना खुमन पार्क लेगिबा हॉकी स्टेडियम की फिबम यंगसिनखरे यंगसिनबदुदा अतै ऑफिशियल क्या सरुक याकी मणिपुर डेवलपमेंट सोसाइटी की डायरेक्टर निंगथेमना फोंदोखिबदा ममांग सिजनरंबा स्टार्टअप की महत्ता अनौबा सिजनगदरुबा स्टार्टअप असै हनक सयसिदा पांगथोकदरुबा वर्ल्ड कप ता सानगदबा स्टार्टअप का चमनी मसै इंडिया की मनुंग हानमनी अतै इंटरनेशनल की थाका मानबा स्विमिंग पूल अमदी साइकिल वेलोड्रोम सु संगतनबगी थोरांग लैरे हाकी artificial turf is done by Greenfields and is the best available in the world, and the same thing is being done in the World Cup 2014 Hague. It's the same company, it's the same material that's been done. It's a very few fields in India that have got this certification. I think this is the first time in India they're putting this type of turf. So a lot of other states are trying to follow it, and a lot of people are going to come and see how it's being done and how it's being installed. It's the first time in India. बोट खोमगी मतम लोखरबा मतुंगा अप्रैल के तांग 13 की नुमिदांग पुंग मंगा मखाइदगी नुमिदांग पुंग 3 फावबा लमसांग केंद्र की मनुंग सनबा खोंगामपात कम्युनिटी हॉल दा कांग्रेस की मिफम अमा पांगथोकी हैना सीपीआई की मेयर डॉक्टर एम नरना मीडिया दा फोंदो लिबो वाफम असि अरानबो वाफम नि हैना लमसांग ब्लॉक कांग्रेस कमिटी न थादरो पचरोल अमना खंगहलगली डॉक्टर थोक्सो मैना खोंगामपात पोलिंग स्टेशन दा लाखिबदु बोट थादबगी मतम लोरबा मतुंगनी लमसांग केंद्र दा इलेक्शन कोरप कंडक्ट की वांगमदा करिगुम थबक अमदा तौखिबा लेते हारी संगा युफम पार्ट 1 दगी मोहम्मद सिद्दीकी की मचानुपा सही 13 रंगारिबा साहिब अली खान सखिबा तांग 13 की नुमिनिम मतुंगा मयुमदगी थोखिबदगी थीबा खंद्रे हारी माक फुट मरीरम वांगी कुचुमुई लाइबक्ता दाग अमरे महान सखिबा मतमदा वाउथांग नगु मचुगे खुंगराव अमा सखी हिबो मचुगे जैकेट अमलिकी कनागुम सिनेमा पोथेनबिरबदी मनाना को पुलिस स्टेशन दा नत्रगना मोबाइल नंबर 873 203-2005 तपाउ पिबियु हारी अवांग लेकिन थबी अवांग लेकाइदगी
Ibutau Tongmani Haiba Berlin Kawachai Kulom Survami Amana Luchin Bakangu Amana Awang Lekan Tabi Mamang Lekai Leva Naurem Indrajit Bo Tamtina Purba Matunda Yum Mai Thadok Lambadugi Matanga Miyamna Sumaran Bisa Tobiu Hana Indrajit Kimung Manung Si Manipur Press Club Ta Pangtok Pa Permission Unabama Ta Phongdokre Indrajit Kilona Bina Berlin Haiba Miyoy Asina Chatarkiba Thongasi Miyamna Tuba Matamdam Yeng Changbiu Haki Madi Chakubagi Numidagi Amana Sibo Ayi Damdani Hongdar Aduh makoy na bisigi ka kaya ka pataba maran sija la ba maran na traga jai su chanman ku jiji dabi se isa ko maya kali to bom foi aduh dite to ma kali kali leirami ari bami ma ko leirami salu ma ko leirami ya amna mina hata da bada ya to ko ngaku ma hin ko leirami adi kurang maya ma pai ko di hai se makoy ma ti jaba perman se ma di ai koi di masih macam sudah tadi mana masih belum selesai saya ada je lagi Losla pada maru bapau amakan epizari Nepal MP masa Izzat Mahan ba Tazma Puni Paumai Polis na Pare Kala Tombi Yauna National Highway number 2 ki mafam kaya dalam bi tingba ki thabak chathari Ais tabi ki Paumai yang tabiri basing amakan kulum